Anh biết thà rồi mà phải sao mày thế mà sao mà anh thà rồi thì Star Pro harga dalmia pur chalo chai usaran do 지금 마 아두디 떼자니 마 아두 마 사가 사는 마만 안등 đồng lấy giúp còn apa phim lấy giúp đâu tôi nó hạt đi liền nha mà nan le ke ba ne angang ga mu di angang ni na lo ni sin le ro as yum de no na ne na ta khum da sa jing na le ho re ai thabak chu sa ba pu ge ju ya de 마두니 네 아이 주니 네 아이 폰데 아이 주스 다 빠레 타박 수자르가 지민 홀라가 미기 미력 통 남네 띡띡 아이 폰 아마 레저루레 폰 아까 남만 미제 mamang di pa 손도 못 까고 손도 못 까고 수마이도 못 까고 막 마스탄 게 한다 니는 막 nhà này rồi thật là những tình huống được rồi phải thật hôm nay mama nên bục bê cùng thật thật rồi 집중을 줘 Tong bek ya no? bê cùng là bộ Bekun. Mama bekun nih mama. Mama cần nữa lọ gì? Tôi chân nó mới tao nữa lọ. Còn không có gì người chân tự. Là cái gì? Biết rồi không rồi. Này cô ấy sử dụng tao không gì mà cơ lọ. Không. Mama nang sempit nami ada itu sangalo enceng ni. Cái này hàng tầng năm mươi đó, đi mà năm mươi giờ, sao bao nhiêu bảy nhỉ? Có gì Anh không? hay là mau lai itu sendiri je. Có gì ngon gì vậy? Chỉ mà ba giờ em mà là xong luôn rồi. Ba giờ like cái video gì cũng chụp đấy. Khởi năm mà đi. Khi đồng gặp thật là anh ta upload tốt hộp kệ. Khi ngày mới nữa, im cái thằng xin nhớ cho được ủy ban. 심형에 누가 내게로 아직 파이를 타박 수가해 윤나쌍의 눈빛도 봐서 피부도 고피라며 삼가지 세다가 틀려가지고 아래 이거 봐서 로이 착도 올라야 시끄럽게 오르세 오픈데 오픈 어디 튕겨져게 이러거노 이러거노 그러면 미안해 거라 내게 놈이 녹아서 피니스 이렇게로 튕겨져게 이래 Takale, tari bo. Tay tamo. Tolo. Tamo kan bira bo. Hale, angang di. Bema to na ipa ho ba. Ya, ado sumai to buri to ni kadang putol lang kan. Wari sa. Bema, pa ka de. Bema, pahale. Na kay pijar ba mama na? Sanggo
Bom Jupiter Ah. Lepo Jupiter Ah. Chole Es yang pijar. Pijar. Langsung bisa. Takele. ꯍꯥꯎ Namu yang warabo. ꯑꯁ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯗꯤ Ado agangi boarding thambado. ꯑꯥ Ado yareba ado hayeng thamdorminane. ꯍꯣꯏ Koibu chatningdro. ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ Nang Saturday ne. Nang night plaza chatningdro. ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ Ado sumai tawne agang sigane. Pura chalo silorso. ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ Kamu haru. ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ Kato kakalo kakalo. ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥ ꯇꯨꯡꯐꯨꯠ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯑꯁ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯝꯕꯣꯜꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕꯒ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩꯗꯣ ꯁꯨꯝ Takele. ꯍꯥꯎ Pido khara phawm yenga pigo hai. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ Tatho. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥ ꯇꯨꯡꯄꯣ Akhoi si lekai amtaju leimine. Nong ta jaw wa nungai henade. Adu noigi khomoi dubu kai kai suri ga jiku. ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯐꯥꯎ ꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯂꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯆꯠꯂꯤꯔ ꯆꯠꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯀꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯅꯦ ꯅꯝꯕꯣꯜꯗ ꯑꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯇꯩ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤꯁꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯇꯥꯇꯣꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ Hoi phai phai. ꯕꯦꯃꯥ Mama Mama ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ Mama Mama Piwai Gide Mm. Mama Pai Dance Tobene ꯑꯁ ꯑꯉꯥꯡꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯠꯇꯦꯀோ ꯂꯥꯛꯑꯣ Eh. Hai gomna takele. Aina tawna chak khudingine. Moigi tathose. Phone am pair ga machi ma ai tawna. Tra tawle kari no dum motai ko. ꯃꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤꯅꯦ ꯅꯥꯏꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯣꯟ ꯌꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦꯗ Nang lagi di pai bra. ꯑꯁ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯁꯪꯗꯦ As aseng bairana. ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯤ Jatuh biya. Amaji lagi pai bra. Saite Pai pai. Pare de la lo shela je. Chalo lo je. La la. Takele. Takele. Lao ne thenge he. Night plaza ga loi loi le ram ra khang kon de. Asla ta tu ma mang tong la. Hello. Hey. Ba. Ya bro. ꯇꯥꯇꯣꯝꯄꯣ ꯑꯥꯎ. ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯥꯏꯠ ꯄ꯭ꯂꯥꯖꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯕꯦꯃꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯆꯪꯈꯤꯗꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯨꯒꯦꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ Chalo gi ta tho. Ba. ꯑꯧ ꯌꯥꯏ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏꯗ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯃꯁꯦ Sidi Mama iPhone Sidi Aishu lagi bila dengan toke
ꯐꯣꯟ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯃ ꯅꯤꯛꯈꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥ ꯈꯟꯅꯩꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯛꯑ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯤꯛꯈꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩ ꯈꯪꯕꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯤꯛꯈꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯕꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯐꯣꯟ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏ ꯍꯩꯇꯕꯩꯔꯕ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯈꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯅꯤꯛꯈꯥꯏꯔꯦꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯇꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯅꯤꯍꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟꯗꯩ ꯂꯥꯏꯀꯤ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗ ꯍꯥꯡꯉꯒꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯂꯥꯏꯀꯤꯗꯅꯦ ꯅꯤꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯁꯨꯁꯃꯥ ꯑꯀ꯭ꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯧꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ